Neham delkat, pa imam pa dal za danes, pa grem pa uploadat vse še unki link floor, pa vse grem gor delat. Itak vam dal, kdo sploh vse pogledal, ampak okej, se ne važ. Bom pa dal gor, kdor bo hotel, bom jo gor. Ano, da je zdaj kakšen tisti Milano, pa kaj tazga, tisto je tak najbolj naravna dirka, kaj bi rekel. Milan ti je najbolj naravna dirka. Ne ti, ko si tisti BMW. Ja, sej, ja. To je Milan, ampak to je street racing, stari, to... Bridgestone Challenge, Milan. To smo že dirkali, pa. Čakaj, pa nekaj drugega. Dej bom dal USA, pa bom dal... US Supercar Challenge. Kaj Supercar. Vse už videl, pa je Supercar. Ja, sej to, ja. I'm on my cool J. Prvi sem, WTF. Vse superkari so dobri, drugač, vse men. Vsi pa kaj ne znamo to. Ne, jaz imam kunik vsega. To serviš. Daj, fuki se! Dreken. Vse si failu. He's a ginger, ha! Ana. To je pa idealna proga za superkare, ega. Daj me proveriti. Zavi, ma dej. Fuck Mina! Pa sem lepo šel. Ko pa to plešeš viditi? Hočeš te zmest! Hočeš ven leteti. Fajn to, fajn. Box, pa nupaš počakat. Hvala, evo, vse 4 gume vam se jebane. Čas ne desli. Dej, vstav se malo, prosim. Da je lepo. Oh god, why? Jaz tak Darka gledam, kako hiter voza, veš. Kako hiter kona, veš, on tek se drifta, v zadnjem trenutku, da se z bokom zabijo steno, jaz pa direktno. Ja, ker sem imel to. Ne. Ja. Glej, boj ste ga popile. Box, kot ko plešeš. Plešeš, legaš, kaj... Wow, wow. A Boxa imaš tremo. Ne, sem smatral na tebe, pa zdaj si že nekaj čempionat. Ja. Fucking hell, no, kanal desno do naše. Box, zdaj naredi slugo, pa se zbriš. Okej. Tak ja. Oh god! Prav, črevi me je stisnem, ker sem te stekl. Let's go out with the bang! Še eno, pa ima pa dost. Okej. Pol pa upload the vids. Samo. Ta grid je prav fun, stari, že prav cel dan ga je igral. Pa pisa. Zdaj, ko nas znaš. Put your hands up for Detroit.
Jaz bi pa scumbag, vam tega lovzel. I put my hands up in the air sometimes. Nadaljuj. Saying hey, yo, gotta let Let go. fuck off. I wanna celebrate and live my life. Saying hey, yo. Ne. Ja, no, šken. Bravo. Ja, prej sem jaz sem to naredil, pa ja, whatever. Ja, ni logičen, da jaz najprej jaz pa ti. Fu. Da najprej jaz pa ti pa A si jaz. slišal? Daj štart. A si slišal? Kva? Moja prava, da bi mogel iti za une talente. Kdo? Ti, Kaj? ko poješ skupaj. A ja, uuuu. X-Factor, ja, X-Factor. Aj, Ja, Monarch. lik za tja sam, lik za tja. Da se nam razlikoval. Brother, don't discriminate. Oziroma se bom, jaz sem še dober v primerjavi s tistimi modeli, ki tam pa... True that. Sedel v Britaniji, vse moje sem ti dal nekaj, en s kurcem tam... Vodeno. The fuck? A si mi dal ti? Nec. Ne, mislim, da ne. A, daj jebi se box, no. Dobro. Ark, no. Ta lauda pa ni bil hiter v primerjavi z Viperjem. Rešim ima prednost. Bravo, pesa, dober si. Au. No, tole pa je en bug, ki ga bom prijavil. Kaj še pa? Pismo, pa. Kaj še bo? Mah, tam sem se v graju snikal, pa me je kar zabil na tega. Kaj ho bugov je tudi. Ta špilja mu kar bo izbugov. Teda, Jaz sem se že vdal. Čabe. tek so se daje, sem tako. Ajde, daj. Kva? Ajde, te slabi si se, tek si skozi se daje. Vse to je standard, te. No, se čudil. I kid. Zdaj te pa nam falil. Ne. Tega sigurno drugega noter tega, ne. Se mogu prav tako oštista na levo desno, da si ga vybahil. Kaj si scumbag? Pa ne povem. Se vedno nek scumbag. Kje si? Progledal bom na to mapta. Gleda, vidim te. Vidim te. Scumbag. Dark, pazi se ga. O, šta je prvo? Se tam dubi zdaj. Ne, ti legaš, te pingaš koliko. Preskakuje. To je dobro, kaj. Je res trgaš. Sebe? Se može, če kaj dela ne ta pa, če neč teka. Ej, box, kva je to? Slab šauto imam pa skozi bližji sem ti, no, kva je to? Ne, me samo zabavam. A, Teda, ne da sem. Kako je to tak, nekam delati, da veš kaj je fora? Prele se lahko Maticu Uspešno. zahvalim, da ima rumeno mašino pa rumen volan, to je to. Hvala da ti. Skoro sem sedel v tem autogramu. Jaz tudi. Čekaj, no te sigurno na 100% tih ljudi. Au. Predator waits his prey. Oh, yes, on. Zato Matica dela pum. Ej, saj sem te prvi, drugač. Ne, drugi je, laže. Ja, jaz sem ga zabal, bavi me kurat. Matari duri. Spustil sem te naprej, box. Sem! Oh yeah! Kva je to? Da sem te pa zadev. Kaj ti hočeš doseči? Jej, dvojk! Peter!
Bra. Specjalnie. Mi zawija vse smeri tak, že se dela. Okrog imate še. To je to zadnji. Zadnji. Pa pa inki počakati. Ne, no. Hiter. Onwards. Oj, To the finish line. evo da, zdaj pa zares pelam. A? Zdaj pa zares pelam. Super. Tale avto noče niti malo riti vendat, veš? Tale Shelby. Pa sem zdaj ročno pritisku, pa nič. Aj, zdaj malo težji mi je do tebe. Ne, čez ko se džabe. Gege. Scumbag. Ajde tukaj nekaj reja, zdaj na tukaj 100% bo tukaj. To je dobro, ker vidim že vnaprej. Koga sam iščem. Oje! Oje! Yeah! Right, Yes! To sem hotel. Now your life is complete. Ne, now you can kill yourself. Nite total. Ej, no. Ah, ja. Lahko nisi naredil. Ne, nič sem naredil. Veš? Ja, jaz sem kar dost, ja. Ok. Dobro. On pa 6. Dost. Tega, pa še s catom, kam bomo hura sfuka. Brbe.